department kopia phansi kibi ingnam raikom saiki kopia phansi ki arjuikta boran kram sapu inut abangbu haberber long ingnam raikom saiki atum kanghu atheng pi kenep duna hut kheruni southern range ingnam raikom saiki mate achokumar banghini adom phan boran kram sa kethardu labe ingnam raikom achokumar mr atuma phan arnisi thongkep asomar pu kipu ke konat pensi lapuson department aphan kipu aja kongke long laben labangso thengpi kanghu ada porphai crazy alom anarlo erdang seguna thengpi thelaben ke ponlong ke komatne thedung gacharap dun atum doma laben aik abong akorde atum forest department along du et apotong jakong ke long mapuda mathamimi laben lapuson ingnam raikom saiki atuma phan mati department aphan kangton kang thia phan law and order atu langding puma mati CEM ta langding puma laben sarthi kram sa aphanta arpupen pasun vek nang pupu CEM Dr. Tuliram Ranghang aphan ingnam raikom saiki ajokumar atum tuning report tangte angtona lamle arju ikha sang kita kapang hu banga mohol chinine kuma mohol chinina JCB ponpo dampar ponpo kapatuk makapatuk tempita kapang hu lapen sang kita kapang hu lase niritu mang chuning ri bangke lapulo karbenglong CM Dr. Tuliram Ranghang sarap panda chuning ri bangke lapulo non prabjin pen la sartikram sahan bangke arpu pen pasun vek nangpo bajikre sira miniting ko apor alom ranger sar duty nang toilo hawai pura side na duty dam thapulo nitum khanang toilo nitum laso teng duty claim lo lapen ranger sar duty na to ya teng pen ahamu nebam lo suguna the ki khela hum thom lapen ke bike splendor bike i hum nebam lo nitum patumi lapen la ke nep check pen aphit ini tum phana khelnang hablo boron kram sa puinut abai purlong boron kram sa puinut thengpi ga chong hu siguna thengpi ga chong hu nayamuni nitum phanang dom lo tumi nito pena nang check lo kewang mang gari lo nei na tum khela lo nei na tum nitum duty ke claim ke la ke lu ya phanok pulon de pc tum duty ke claim le do nitum emena duty che claim ta le vedar lo la se alang bang inut arleng thian da sose je nitum phan dom na pilo lapan ke akorte pia posila an dom nai pilong poma alang lia korte posta me forest board chairman inut dolo lapen ke inut in charge cholo ranger cholo inut laso lahai tuma joine posi nitum osomar mati nitum arenga ve pin pen nanglang rock pen nitum phan la an dom nang pima posi nitum chema thalo lapen ke meme hinunu nitum phan towe funang konglo nang tum hongkep arnisi income aveo somar nang tum kupilo lahai ke claim nei nang tum lahai nep nei non mat lu non mat nang tum chethonamon usin nitum hanang pulo athi nitum komane hem pen nitum kinep ke van kali komane hem dam pen nitum nebor ile ke van kali towar lo tum petroling ke dam hut thela hum thom lapen bite hum siguna thengpi long lo nitum lasi nitum phan meme junono to venang ton lo nang thilo nitum phan lasi lasona munit pulotang ne thengpi ka chong hu tum nitum forest department a phan jong se kang hu tum se tum la pan na kang ton na kang thi pulotang te nitum ma duty ka cheklem ta ning dono jin an sidu nitum pamun nang liga ning je son ke nitum ta juno athe nang ton pe ka nitum phan athe department a phan na kang ton nitum privacy phan kang ton bosone ka pregalam nitum department aphan isi forest department Assam forest department aphan sin tum na kang ton lasi laso kang ton kona pensa lang aja kong elong ma lake ake thi ding tum posta me lang aphan tarlip nangi ta tumi nang li tum kenep do thengpi ge ko pi thengpi lo la pen market value kwan bak doi la so thengpi siguna thengpi sai de tumi nep lo la pen a piece bang ke 51 piece a piece bang long lo la pen thela hum thom kona dim loi nep dam ne Hawaipur station na dung Karbiang long pen Assam border long sinep long lo patu Khojai district si pon pola tu labang so boron kram sa pu bona munit ani wang da la son thengpi chong hu si claim bom birta ke long mang e je aju pon bom palam sin tum birta long lo la pen du de sang se pen tum claim bom lo la honor ni pen tum ribom asta me long le
asa tumi bangke anar lo erdang si hela pachi yeng lo lapen komane amalik bune pinela a number lang lo polon de chini de agari number bang ke 0714 labang so agari pensi alang linang dun bom lo lapen nitum labang so gari ke kanghu tum gari be nitum mana kelong lo athela tum ta kat lab lo tu lapen la jitu baida bang da kaju lo mat itum bangke jitu red handed long ko ppc ke long ma labang so hormu bangke 1 lab lo itum non dak department ar lo sidolo labang ke